Azul fell-awen, sima-nwen akk, ass-agi nemyayed i wakken ad d-neḥku ḥwayeǧ, yeɛǧayeb i yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-nneɣ, nekkini akked temɣart n yemma. Amin. Nebɣa ad nessaram i wakken ayagi ad yili d baraka, ad yili d aseǧhed i widak akk yumnen, abeɛda, abeɛda di tmurt-nneɣ Leqbayel. Même anida nniḍen daɣen. Amin. A yemma, bɣiɣ ad kem-steqsiɣ, amek tumneḍ s Lmasiḥ? Amek lḥaǧa i kem-iqennɛen, amek tumneḍ s Lmasiḥ? Lmasiḥ-agi zik ur nesli ara yis. Asmi d-innulfa akka nesla yis mebɛid kan akka, llan ixeṭṭayen i ttnejmaɛen wway-gar-asen d ilemẓiyen, ttnejmaɛen. Tettawi-d lexbar, xalti Faḍma tettawi-d tenna-k, aha k-innulfa-d, snulfan-d Sidna Ɛisa, qqaren-d netta ad d-yuɣalen, netta iḥasben imdanen, ad d-yuɣal ad aɣ-yawi yid-s, ula nekk ad neddu yakk yid-s. Nnek, win ahen i d-ittnejmaɛen, nnek atan iɣreq-it baba-s deg uxxam. Yuɣal ittnejmaɛ di berra. Ttasen-d akka igad ittnejmaɛen akk yid-s, ttẓallan. Ilḥa, ilḥa, ḥetten-agi atih, idduguta yeɛya, baba-s yecka-yaneɣ-d laṭak deg uxxam dayem. Yuɣal idduguta, iffeɣ, ixṣer akk wudem-is. Immugger-d yiwen n gma-tneɣ, yenna-yas: "D acu akka k-yuɣen?" Yenna-yas: "Awa, ɛyiɣ akk di ddunit," yenna-yas, "ad ruḥeɣ kan ad nɣeɣ iman-iw, d ayagi i d-iqqimen." Yenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad tferḥeḍ?" Yenna-yas: "Ur nebɣi ara lferḥ." Yenna-yas: "Iyya-d ddu-d akked-i." Iwwi-t, iwwi-t ɣer ligliz. Ɣran-d awal n Ṛebbi, ẓẓullen, ḥemden dinna, yuɣal itteddu yakk yid-sen, ittruḥu. Ttẓallan dinna. Yuɣal asmi nekk iwala-yi helkeɣ, nṭerreɣ, di sbiṭar kan i d axxam-iw. Yuɣal yenna-yi: "Tura ad nettẓalla ɣef yemma, ad tenṭer akteṛ-iw. Ad nettẓalla fell-as." Ẓẓullen fell-i, ittawi-d la Bible, iqqar-d, ma ad iṭṭef akka la Bible-nni ad iqqar, am akken ččureɣ d isennanen, i d-tekkseḍ akka isennanen, i d-tferruḍ isennanen, ad ttakiɣ ad ttismiḍeɣ. Mais bac ad s-iniɣ umneɣ yis, ur s-nniɣ ara umneɣ yis, xaṭer ur t-ssineɣ ara. Ufiɣ-d lejdud-iw umnen s Muḥemmed, ttẓallan yis, ttcehhiden yis, ttuẓumen yis, akken i kemmleɣ. Ma ad hedreɣ d netta d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, ur ẓriɣ ara. Ddiɣ kan akkagi kan. Ddiɣ kan akken llan imezwura i lliɣ. Asmi d-innulfa akka Sidna Ɛisa-agi, nekk ass-nni nṭerreɣ, helkeɣ, wwḍeɣ, lqaɣ ṭṭebbat, ruḥeɣ ɣer ɣur-sen, ugin ddwa i yi-t-id-fken, nnan ma ad aɣ-tupiriḍ, nekk upiriɣ yuɣ lḥal xemsa iberdan. Winna ara yi-d-fken d wis setta. Dɣa cerrgeɣ tabrat-nni, neɣ ad uɣaleɣ s axxam ad mmteɣ neɣ ad idireɣ. Uɣaleɣ-d s axxam. Azekka-yinna iṭṭef-iyi lehlak, ur zmireɣ ad ččeɣ, ur zmireɣ ad ṭṭseɣ, ur zmireɣ. Armi d tameddit qqimeɣ-d akka, yuɣ lḥal ldiɣ-d tawwurt. Walaɣ akessar akka yessekser, nniɣ-as ad ruḥeɣ ad teglilbeɣ iman-iw, d ayagi i d-iqqimen. Lehlak izad deg-i, ṭṭebbat ɛyan deg-i, ddwa yugar iqirr deg-i, tura ruḥeɣ ad nɣeɣ iman-iw, d ayen i d-iqqimen. Meɛni tella lḥaǧa i yi-d-iqqaren, lukan ad truḥeḍ ad teglilbeḍ iman-im, ad d-ternuḍ l'handicapé akteṛ n wanda akka telliḍ. Dɣa uɣaleɣ s axxam. Uɣaleɣ qqimeɣ, ruɣ, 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 armi aqadum-iw ixṣer akk. Armi d tameddit, arraw-iw ṭṭsen akka akk jida-tsen deg wagnes, nekk qqimeɣ-d akka ɣef tewwurt, wehhaɣ aqadum-iw ɣer igenni. Nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, d kečč i yi-d-ixelqen ɣer ddunit, d keččini i yeẓran tura liḥala anida wwḍeɣ. Tura helkeɣ, nniɣ-as ddwa, ad yi-d-tefkeḍ ddwa, ad ḥluɣ, ad kkreɣ, neɣ awi-yi, ɛyiɣ. Ur zmireɣ ad kemmleɣ tamɛict akka. Nniɣ-as ufiɣ-d sin iberdan, nniɣ-as ufiɣ-d imawlan-iw umnen s Muḥemmed, ttẓallan yis, ttcehhiden yis, kemmleɣ akken llan. Ur ẓriɣ d ṣṣeḥ, ur ẓriɣ d lekdeb. Nniɣ-as tura nnan-d illa Sidna Ɛisa netta i d amsellek, nniɣ-as tura ay d-qqaren yemdanen netta i d amsellek, nniɣ-as meɛna cchada n yemdanen ur tt-umineɣ ara. Tura d kečč i bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ ṣṣeḥ. Akken d-nniɣ awal-agi, ččurent-d wallen-iw d imeṭṭawen, dɣa serseɣ aqerru, ṭṭseɣ am akken ay tawiḍ di dduḥ. Iḍher-iyi-d tawwurt-nni d-ldiɣ bac ad ruḥeɣ ad ttejribeɣ iman-iw, iḍher-iyi-d ubrid. D abrid iwsa, aḍuli, iḍuli tikli. Am lḥaǧa i d-iqqaren ilaq ad tkecmeḍ s abrid-nni, ad telḥuḍ deg-s. Tella daɣen lḥaǧa i d-iheddren, ad d-iqqar, ad truḥeḍ ad tkecmeḍ ɣer tebridin-a. Kemmini arma yella win mi ṭṭfen afus, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ, ur tezmireḍ ara ad tinin tedderwec. Meɛna lḥaǧa i d-iqqaren ilaq ad tkecmeḍ ɣer ɣur-s, iɣleb-iyi. Dɣa kecmeɣ tebridin-nni, bdiɣ ad leḥḥuɣ. Ad leḥḥuɣ, ad leḥḥuɣ arma ineṣṣef ubrid-nni, dɣa ɛni yeǧǧin. Sidna Ɛisa ibedd kan akka d ibeddi, ur iṭṭif acemma. Ma d Muḥemmed sufella n uɛawdiw, aɛmam, aqendur, akrabac deg ufus-is. Akken wwḍeɣ ɣer ɣur-s, nniɣ-as: "Ɛerxir fell-awen i sin." Sidna Ɛisa yenna-k: "Xir ula ɛafit, ɛerxir, acu teḥwaǧeḍ?" Ma d winna ur yi-d-irri ara ɛerxir, irfed akrabac-nni i yi-d-iwwi, dɣa wexxreɣ-d ɣer deffir, rewleɣ-d. Iruḥ-d ɣer ɣur-s, iṭṭef-as akka afus-is, afus-nni yeṭṭfen akrabac, iṭṭef-as-t. Sidna Ɛisa i s-iṭṭfen afus-is. Inna-k: "Ɛeddi tura, neɣ akka tebɣiḍ ad tɛeddiḍ." Nniɣ-as: "Ugadeɣ winna i yi-d-iwwet, yeṭṭfen akrabac." Inna-k: "Ur twalaḍ ara urzeɣ-as afus-is, ur yezmir ara ad kem-iwɛed." Dɣa akken i yi-d-ikkes akka lxuf, iɛedda. Mi iɛedda, mmugreɣ-d abrid, mi greɣ aḍar-iw ad ruḥeɣ ad ɣliɣ, ad awḍeɣ akka arma d tamurt ad kkreɣ, ad awḍeɣ arma d tamurt ad kkreɣ, yuɣal iruḥ-d Sidna Ɛisa, yefka-yi-d tayet-is. Inna-k: "Ṭṭef-d deg-i, akken ur tɣelliḍ ara." Sserseɣ afus-iw d tirusi kan. Ɣef tayet n Sidna Ɛisa. Sserseɣ akka afus-iw, bdiɣ ad leḥḥuɣ daɣen ad ɣelliɣ. Inna-k: "Ula mi teṭṭfeḍ deg-i, mazal ad tɣelliḍ." Nniɣ-as: "Ur tekkaɣ ara fell-ak." Nniɣ-as: "Nekk ur zmireɣ ara i tikli, ugadeɣ ad ɣliɣ, ad gluɣ yis-k." Inna-k: "Nekk ur ɣelliɣ ara." Inna-k: "Ayen tesɛiḍ akk di tezmert-im, kemmel-itt-id ɣef tayet-iw, telḥuḍ." Dɣa imir-nni mi yi-d-yenna akken, tekkaɣ akka ɣef tayet-is, atah. Dɣa bdiɣ ad leḥḥuɣ, ad tɣalṭ mačči d tinna. Bdiɣ ad leḥḥuɣ. Yessaweḍ-iyi ar leǧnan, ala ayen d-ẓriɣ ass-n di targit. Acu d tizegzewt, acu d rriḥa-nni, acu d abeḥri-nni, acu. Isbedd-iyi ar ṭṭjur, yewwi akk rrezq-nsent. Kul rrezq illa. Bbiɣ-d akk yiwet yiwet si ṭṭjur-nni, rriɣ-tt-id akka s icimi-w. Inna-k: "Qqim tura, teqqimeḍ ad testeɛfuḍ, aql-ikem teɛyiḍ." Dɣa qqimeɣ, tiɣimit, ɣami tiɣimi, qqimeɣ. Qqimeɣ armi uɣaleɣ akken, meɛna tura kkreɣ ad ruḥeɣ. Nniɣ-as: "Arraw umi d-ruḥeɣ ur iyi-ẓrin ara." Nniɣ-as: "Ad ṛbun aqelleb fell-i." Inna-k: "Rnu si ṭṭjur-nni ad tawiḍ." Nniɣ-as: "Bɣiɣ ad awiɣ, ad fkeɣ i wigad ḥemmleɣ ad ččeɣ, nekk ad ṛbuɣ seg-s, ur tt-ṛwiɣ ara lfakya yagi." Nniɣ-as: "Meɛna ẓẓayeɣ i tikli, ma teččur icimi-w ad ɣliɣ." Inna-k: "Tura lǧenna teẓriḍ, lfakya tɛerḍeḍ-tt." Inna-k: "Sya tasawt mi tebɣiḍ ad teččeḍ si lfakya-agi, siwel-iyi-d seg yisem-iw, ad m-tt-in-awiɣ arma d axxam." Dɣa dduqseɣ-d si targit-nni, kkreɣ kan mazal ṭṭlam. Ruḥeɣ sṭebṭubeɣ i Ḥsen Ɛebbu, nniɣ-as: "Amek tettẓallam s imasiḥiyen?" Inna-k: "Acu kem-iṭṭfen armi d ass-agi i d-teqqareḍ amek ttẓallan imasiḥiyen?" Nniɣ-as: "Ayagi iɛeddan heddren-iyi-d lɛibad ur umineɣ ara." Nniɣ-as: "Ass-agi netta isteqsa, Muḥemmed iwet-iyi, Sidna Ɛisa yefka-yi-d tayet-is, yeqqar ṭṭef deg-i, tura deg-s ṭṭfeɣ arma mmuteɣ." Iqenneɛ-ikem, Iqenneɛ-iyi. Dɣa seg wass-nni cehdeɣ s Lmasiḥ, uɣaleɣ bdiɣ akka leḥḥuɣ, ttẓallaɣ akk-ten. Xas akka ttmergigideɣ wala, meɛna quand même, ma ad nemlil akka nettẓalla, uɣaleɣ ttruḥuɣ ɣer legliz. Nettẓalla, nettnejmaɛ yakk irkelli. Uɣal yekker-d uqehhar deg uxxam-iw, urgaz-iw yessaweḍ-iyi ar ccreɛ. Yenna-yas ad tcehhed s Muḥemmed, ad uɣal ɣer Muḥemmed, ad uɣal s axxam. Xaṭer mi d-yekker akken uqehhar, ugadeɣ arraw-iw ad mmenɣen akked baba-tsen, rewleɣ s axxam n baba, din i lliɣ akked warraw-iw di setta. Yuɣal yeṭṭak-iyi ar ccreɛ, yenna-yas ma tebɣa ad uɣal ɣer Muḥemmed, ad uɣal s axxam. Inṭeq-d ɣur-i lǧuj-nni, yenna-k tura ma bɣiḍ ad tuɣaleḍ ɣer Muḥemmed, ad m-yefk axxam, yenna-k netta yeffɣen, ma yebɣa tuffɣa netta yeffɣen, kemm ur tetteffɣeḍ ara. Yerna ma ig lɛic, netta ma ig lɛic, kemm ma arraw-im. Meɛna ad tuɣaleḍ ɣer Muḥemmed. Nniɣ-as Muḥemmed seg-s i d-kkiɣ, ur ttuɣaleɣ ara ɣur-s. Nniɣ-as ma yebɣa-yi d tamasiḥit, nniɣ-as nekk d tamasiḥit ara mmteɣ, cehdeɣ s Lmasiḥ yis ara mmteɣ. Nniɣ-as ma yebɣa-yi akka, nniɣ-as netta qebleɣ-t, ma yehwa ayen s wis yebɣu yamen qebleɣ-t. Nniɣ-as ma yugi-yi ur ttḥettimeɣ ara. Nniɣ-as ma d Ɛli Muḥend ad iyi-yawi ur yettawi ara. Senyan-iyi imir dinna berru, ur wwiɣ acemma am nekk am arraw-iw. Aql-i ara ur sɛiɣ ara axxam am nekk am arraw-iw. Nebɣa ad ɣ-d-teḥkuḍ amek telliḍ uqbel akken ad tamneḍ liḥala-inem, amek uqbel ad tamneḍ, liḥala-w tenṭer uqbel ad amneɣ. Tenṭer, ttɛiceɣ di tbut, ur ttekkeɣ ara tmengamt deg uxxam akken ad kkeɣ aggur cehrayen di sbiṭar. Dayem helkeɣ. Ur iyi-yefki ara yakk taswiɛt ad steɛfuɣ. Lehlak-nni i yi-yessawḍen armi uɣaleɣ cehdeɣ s Lmasiḥ. Uɣaleɣ asmi cehdeɣ s Lmasiḥ, uɣaleɣ ḥebseɣ ur ttruḥuɣ ara ɣer sbiṭar. Uɣaleɣ ḥliɣ, uɣaleɣ ttruḥuɣ ɣer tḥanut. Zik ur tteffɣeɣ ara, uɣaleɣ ttruḥuɣ ɣer tḥanut qeṭṭuɣ-d. Armi d makka meqqreɣ ayagi uɣaleɣ daɣen i helkeɣ, ur zmireɣ ad lḥuɣ. Amek tzemreḍ tura ad d-temmeslayeḍ i wiyaḍnin, igad yumnen ad ten-tesǧehdeḍ, wid ur numin ara tzemreḍ ad sen-temmeslayeḍ? Igad yumnen, Lmasiḥ asmi i ɣ-d-issawel ad namen yis, ur ɣ-d-yenni ara ad telḥum ɣef iṭapayen n ddheb. Yenna-k ad tqeblem leɛtab yal ass. Ass-agi imasiḥiyen yumnen ur ttewḥacen ara ma yekker-asen-d uqehher. Ama si twacult, ama si taddart, ama si ṣṣeḥḥa, ayen s yebɣu yekk-d uqehher. Ad ṭṭfen arma d taggara, d taɛeṣṣabt n ddheb i ten-ittraǧun. Am akken i m-d-yenna di targit-nni, mi teɛyiḍ tekki-d fell-i. Mi teɛyiḍ tekki-d fell-i. Tekki-d fell-i. Ma akken kan i yumneɣ, ttḥemmileɣ awal n Ṛebbi. Leqraya ur ɣriɣ ara, ur ssineɣ ara. Yeɛǧu ma yella wi ṭṭfent la Bible ay d-iqqar ttsemḥsiseɣ. Uriɣ la Bible, ruḥeɣ yiwwas ɣer l'église, ɛerqen-d la Bible, fkan-iyi-d yiwen, nniɣ-as awi-tt-id. Xas ur ssineɣ ad ɣreɣ, wwiɣ-tt-id. Ad tt-ttawiɣ kan akka, ad tt-tzemmeḍ akka ɣur, ttawiɣ ɣur, ma yella wi walaɣ yessen ad iɣer, ad s-iniɣ ax ɣer-iyi-d. Ass-nni ttruḥuɣ ɣer texxamt n xuya, yuɣal yettɣerriq-iyi-d, nekk tewwiḍ-aɣ-d laksida. Keččmeɣ akka ɣer yiwet d tajaret, d tameṭṭut n ɛemmi, yelli-s tuɣal tumen, cchada-nneɣ ncehhed, tuɣal tumen. Ma nettat yemma-s d taguyet, tuɣal tekreh-iyi ad kecmeɣ s axxam. Dɣa nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, nniɣ-as i lweqt ara ruḥeɣ ad sɛeddiɣ ɣer lǧiran, lǧiran ẓran-iyi tura d tamasiḥit, wwin-iyi, kerhen-iyi. Fkiɣ-asen taɛkumt. Nniɣ-as i lweqt-nni ideg ara ruḥeɣ ad sɛeddiɣ ɣer lǧiran, ad sɛeddiɣ di la Bible-agi, tzemreḍ ad tt-tkecmeḍ s aqerru-m ad teɣreḍ. Kulci tzemreḍ-as. Tzemreḍ ad tt-tesseɣreḍ. Ṭṭfeɣ akken la Bible-nni, yelḥa-d akka ccɣel n zzuzzu, teglilib akka deffir-i. Zizya. Am zzuzla, d zzhir. Tewweḍ-d alammi d ɣur-i d abalu, teldi akka taktabt. Inna-k ɣer, ṣṣut-agi sliɣ-as. Inna-k ɣer. Jemɛeɣ-d la Bible-nni, zemḍeɣ-t-id akka, rseɣ-d ukeffay. Ay yewweḍ-d Ḥsen-agi, tenna-as i yellan, i yellan, i ḍelbeɣ, i ḍelbeɣ i Ṛebbi, i walaɣ, i walaɣ.